أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم. Syarat zakeuet tijarah, zakeuet peuniaga nyang peurtama troh thon. Troh thon. Dan nyang keudua, troh kuota. Jinoe kuota nyoe batasan nisab. Nyoe bak zakeuet geukheun lam kitab ni nisab. Kuota, jumlah harta. Saban cit lagée laén. Nyoe troh thon, thon watée geubaca lam kitab, watée geupeugah dalam syariat adalah thon, thon peue? Nyoe alif lam, alif lam hana meutasydid. Alif lam, keunan alif lam meutasydid. Alif lam nyang hana meutasydid peue alif lam kheun? Alif lam kamariah. Jadi thon, thon kamariah. Di pada buah gede kan? Kan thon syamsiah. Meunyoe thon syamsiah, nyan Desember ber-ber nyan syamsiah. Itu perhitungan thon nyan dari buleuen nyang jalan dari perjalanan matahari. Jadi syamsi matahari. Meunyoe thon kamariah, thon nyang geuhitong buleuen-buleuen jih dari perjalanan bulan. Jadi 29 dan 30 uroe, hana 31. Dan hana 28. Nyoe perjalanan matahari na 28 saboh buleuen, nyang laén na 30, 30, 31. Perbedaan jih sekitar 6 uroe atau 16 uroe. Nah, itu. Dalam 1 tahun. Jadi nyoe thon bulan, thon nyoe kheun geutanyoe thon Arab, nyoe kheun geutanyoe thon Arab. Ya, jadi Muharram, 1 Muharram, 1 Muharram. Jadi meunyoe 1 Muharram nyoe, 29 Zulhijjah ataupun 30 Zulhijjah, nyoe ka troh sithon, nyang uroe nyan kheun akhiral hauli. Nyan kheun akhé tahun. Nyan keuh watée nyan, nyang geukira troh thon. Nyoe tamulai meukat geutanyoe 1 Muharram, troh bak 1 Muharram ukeue, gohlom troh 1 Muharram ukeue, 30 Zulhijjah. Thon nyan. 1 Muharram thon meunoe padum, padum, 14 thon. 1441. Ha, 1 Muharram 1441. 30 ataupun 29 Zulhijjah. Nyan adalah akhiral hauli. Meunyoe tamulai bak 1 Rabiul Awal 1441, nyan bak 30 ataupun 29 Safar thon 1442, nyan akhiral hauli, nyan ka troh sithon. Nyan thon. Óh lheueh nyan troh nisab, troh kuota. Itu harga pasaran barang geutanyoe, iktibar kuota ataupun nisab zakeuet tijarah adalah harga pasaran barang nyang na lam keudè geutanyoe bak uroe akhé thon. Harga pasaran bak uroe akhé thon. Mai tanyong, peue ureueng peubloe, peue lôn bloe, peue pasaran lôn bloe, peue pasaran lôn peubloe. Meunyoe peubloe, bloe, nyan kan pasaran. Watèe kheun pasaran, hana kalon ureueng bloe, hana kalon ureueng peubloe. Nyan barô kheun pasaran. Nyang geukheun pasaran, hana takalon soe bloe, soe peubloe. Peue makna? Meunyoe ureueng peubloe di nan uroe nyan na ureueng bloe. Dan ureueng keuneuk bloe barang di nan ureueng peubloe geutem bloe. Nyan keuh harga pasaran. Jadi, peue grosir, peue eceran, nyan meunurot barang. Meunyoe barang grosir, pasaran grosir. Meunurot, peue kheun barang eceran, nyoe harga pasaran. Tanyoe na saka saboh guni. Ngon 6 kilo na limong boh, 1 kilo. Nyan harga lam saboh guni, pasaran saboh guni. Bèk pasaran singoh ngon tak kira lagi. Pasaran saboh guni je na ureueng bloe padum saboh guni uroe nyan, na ureueng peubloe padum saboh guni uroe nyan, nyang lagèe nyan. Meunyoe lam plastik, berarti pasaran harga lam plastik. Jadi, peue ata nyang grosir, peue ata nyang hana grosir, nyan mantong jeulaih. Meunyoe barang meulusén, ada ka troh silusén, hareuga lusén. Meunyoe barang meugross, ka troh saboh gross, ka kira hareuga grosir keu bak gross. Grosir. Meugroe, arti hareuga meugroe. Man hareuga meugroe saka. 140 boh guni saboh groe jih. Saboh groe saka, guni saka. Ha. Jadi nyan bèk tanyong keu hareuga peubloe, peue hareuga bloe. Hana takheun bloe, hana takheun peubloe. Nyoe hareuga peubloe nyan, nyoe hareuga meukat takheun. Keu hareuga pasaran. Ya. Jadi hareuga pasaran bak akhé thon. Mu'tabaran nisab bi akhiril hauli, nyang iktibar nisab bak akhé thon. Karena hareuga barang geutanyoe watèe tajumlah bak akhé thon seuhareuga 32 manyam meu, nyan ka troh kuota wajéb zakeuet. Nyang istilah lam kitab ka troh nisab. Nyan óh nan nilai mantong. Kalau jeulaih, ya. Kiban masalah satu upah, pakiban tabri zakeuet peue kheun, geutanyoe peugawai negeri, nyan cara bri treuk ilèe. Cara bri kheun, cara bri zakeuet, cara wajéb zakeuet dari peugawai negeri kheun, treuk. Ha. Meunyoe jinéh ka teumasok dalam jinéh keunong wajéb keunong zakeuet. Meunyoe hana peurtanyaan, berarti lôn lanjutkan laju. Berarti ka jeulaih nyan kan? Nyoe jinéh wajéb zakeuet, berarti nyan itamong lam tijarah. Berarti kata nyoe wajéb zakeuet. Syarat nyang pertama beutroh thon. Syarat nyang pertama beutroh thon. Jadi meunyoe ureueng meukat, phon buleuen geumeukat. Meunyoe peugawai, thon teubiet seuka. Tanggal 1 Rabiul Awal thon 441, itu BSK. Thon tanggal 1, tanggal 30 ataupun 29 Safar. Ha? Safar. Nyoe na tinggai sewa gaji gobnyan nyang meucapai nisab, hana sit ka geubloe barang. Ka geubloe Honda, ka geubloe rumoh, ka geubloe moto, ka geupajoh hana tamah. Péng gaji nyan troh nisab keubah. Man sithon nyan beutroh hareuga 32 manyam, 2 manyam nyoe péng mantong-mantong keubah. Nyan bak péng nyan wajéb geupeuteubiet zakeuet 2% siteungoh bak jumlah péng nyan. Jadi kon dalam arti tiep buleuen koh 2% siteungoh laju, pajoh hana inan dumpui seunangka. Nyoe péng nyang tinggai, hana sit nyang tapajoh, hana sit nyang ka tabloe moto, hana sit nyang ka tabloe Honda, hana sit nyang ka tapeugah na laén. Kan? Pat mulai? Mu'tabaran bi akhiril hauli. Óh lheueh nyan, eunteuk akan geubaca jadi harta tijarah. Ha, jadi harta tijarah. Eunteuk, harta nyang ka geupeugah cara peuteubiet zakeuet. Ha, inoe óh nan lé kau. Pajan masa jeuet harta nyan harta tijarah. Ha, nyan na akan geujelaskan ukeue. Jadi, troh nisab geuiktibar jih bak akhé thon nyan peundapat nyang muktamad. Walaupun na dua boh peundapat treuk, nyang na peugah akhé ngon awai, na nyang peugah man seuluruh tahun. Tetapi nyan hana peureulée lôn jelaskan nyan panyang that. Di watée troh akhé thon ka troh nisab, barang geutanyoe, nyan hana ikalon bak teungoh thon kureueng nisab, hana ikalon bak awai thon hana nisab, dia tameukat sidua boh bungkôh rukok lé phon tameukat. Oh, nyan meukat laju, puta laju, puta laju, watée thon ka troh nisab, nyan wajéb zakeuet. Ataupun troh nisab, bak awai troh nisab, pi rugoe bak teungoh keudè, bak teungoh meukat. 6 buleuen meukat ka rugoe nyang ék lom bak akhé thon troh nisab. Nyang iktibar lah bak akhé thon. Bak teungoh thon nyoe hana troh nisab, hana peue-peue. Keucuali habéh barang. Habéh barang, habéh péng-péng. Tutong keudè, tutong péng-péng jih lumpu. Hana meuteumé boleh dengar. Ya. Nyoe pi péng geutanyoe mantong dalam permasalahan cit. Sabab péng geutanyoe kon lagée ibarat kitab. Ya kheun nakad lam kitab méuh pirak. Meunyoe nyang kon méuh pirak, jameun kheun fulus. Itu dari péng krik. Ha, dari logam. Péng geutanyoe, na ureuëng peugah méuh, na ureuëng peugah jeuet méuh jeuet pirak. Tapi na ureuëng peugah fulus. Ha. Meunyoe péng nyoe beurlaku lagée méuh, ya, berarti ka beurlaku huköm méuh péng nyan. Deungon makna, bila sidroe ureuëng geumeukat, ureuëng nyang geupeujeuet keu péng bak teungoh buleuen, bak teungoh thon. Seuluruh barang geumeukat geupeujeuet keu péng, keu péng méuh geupeujeuet. Ya, watée geubloe ngon méuh nyan cit, watée geubloe ngon nyan cit dan gobnyan péng nyan bak teungoh thon nyan gohlom troh nisab. Nyan ka kira hana thon nyan. Hana payah tutong. Meunyoe takira méuh. Cuman nyang makna jih zakeuet tijarah geuiktibar lah bak akhé thon nyang tamat. Nyan nyang poin tamat. Bak akhé thon troh hareuga barang geutanyoe lam keudè 32 manyam méuh. Hana koh utang. Hareuga barang nyang tameukat nyan deungon péng kontan. Deungon péng kontan nyang ka lheueh hase tapeubloe barang nyan. Troh 32 manyam méuh, teumasok péng kontan adalah péng nyang takeubah bak bank. Ataupun péng nyang tapeutang keu ureuëng, nyang hareuta tijarah nyan ka tapeutang keu ureuëng. Nyan geukira péng bak ureuëng nyan bunoe hareuta tijarah. Jadi jumlah nyan mandum, nyan keuh dari jumlah nyan 2,5 persen wajéb zakeuet. Cuman bak ureuëng ka lheueh peutang gohlom bayeue bakri. Watée bayeue wajéb tapeuteubiet zakeuet, meunyoe peureulée peugah buku. Bayeue teungku jih 1000, bayeue zakeuet 25 rupiah. Bayeue 10 ribée, bayeue zakeuet 250 rupiah. Nyan lagée nyan nyang wajéb peuteubiet. Wajéb peuteubiet, tapi wajéb ka dalam zimah geutanyoe, wajéb zakeuet watée geubayeue lé ureuëng mutang. Cuma nyang ladôm geukira laju geupeuteubiet ju zakeuet watée peutang leubeh até sabé singoh. Nyan hana peue. Sabab hana kira takjil zakeuet nyan, sabab ka troh thon nyang kheun takjil, yoh gohlom troh thon. Adapun hareuta tijarah pun jeuet tapeuawai keu zakeuet. Salah. Nyan hareuta tijarah, nyan hana koh utang. Maknanya tiga ladôm hareuta jumlah barang lagée dah troh 1 miliar. Utang di Medan 2 miliar, hana zakeuet. Kata dia lagi, barang 1 miliar, utang 2 miliar. Mana zakeuet malam? Hana lé lagoe mandum. Nyan meunyoe takoh. Tapi kan 1 miliar, man 2 persen tadi 25 juta payah peuteubiet zakeuet. Utang nyan Medan 2 miliar, nyan utang neubayeue. Meunyoe bék peureulée neupeuteubiet zakeuet, singoh akhé thon, uroe nyoe neubloe barang mandum, neubayeue utang nyan, wajéb zakeuet. Dah na kira plueng bak zakeuet, nyan bayeue utang. Bayeue utang na kheun plueng bak zakeuet. Ya kheun plueng bak zakeuet, ka hana mutang tapeubloe lé barang mandum. Untuk takoh, na lé meukat lé meunoe. Bloe mandum tapeugah, tabloe lampôh. Usah tabloe lampôh. Meukat lom. Makanya ureuëng plueng bak zakeuet. Tapi memang untuk bayeue utang, kamu plueng bak zakeuet. Jadi bayeue utang mandum. Kena beuhe, meukat bayeue utang mandum. Di akhé trok-trok. Nyan wajéb bak zakeuet. Mai tanyoe han tabayeue. Nyan tabayeue ka payah bak zakeuet. Bila tanyoe ka troh sithon tameukat. Paham? Bak akhé thon nyan, sithon tameukat. Hana troh nisab uroe nyan. Nyan beuthat ka troh nisab baroe kon. Meunoe masalah. Tameukat bak 1 Muharram. Bak 1 Ramadhan geutanyoe ka troh nisab. Ka troh ni. Troh 30 Zulhijjah geutanyoe hana troh nisab. Tameukat laju tapi hana tapeutroh barang. Nyan nisab geutanyoe adalah thon laén ni. Dari akhé thon nyan thon laén. Hana geumulai bak 1 Muharram. Empat. Ya, jalan tu. Droen ka troh bak 1 Muharram ka troh nisab barang lam keudè nyan. Ka troh nisab barang lam keudè nyan. Jadi, ureueng nyan neumeukat terus-terus laju. Ureueng nyan bak 1 Muharram ukeue ka troh nisab. Ha, berarti ka wajéb zakeuet. Hana. Asai bak 30, tamulai phon meukat bunoe bak 1 Muharram, bak 30 ataupun bak 29 Zulhijjah, geutanyoe hana troh nisab, nyan yubda'u haulun, mulai thon nyang laén bak 1 Muharram laén. Jadi hana geubina di ateueh troh nisab bak 1 Rama-, ataupun bak buleuen Ramadhan. Ataupun bak buleuen raya, sabab buleuen raya biasa tapeutang le kan. Tatroh buleuen raya ka mutang le, ka peunoh barang lam keudè, ka troh nisab barang lam keudè uroe nyan. Siuroe. Nyan tabayeue utang pun meukat lom ke biasa. Bak 30 Zulhijjah, ka hana troh lé Muharram. Ameudeh, ka lheueh troh nisab, bah tamulai dari troh nisab. Hana. Teutap mulai thon 1 Muharram laén. Nyan yubda'u haulun. Wa yabtulul awwalu. Troh nisab likot nyan nyoe ka bateue mandum. Hana lé perhitungan. Empat. Wa yasiru ala dzurriyyati lil kunyah bi niyatiha. Li annahal aslu. Ha. Dan jadilah harta tijarah sebagai harta tetap. Harta tijarah kan harta bergerak. Nyang tapeubloe-peubloe nyan kan harta bergerak. Nyang hana tapeubloe lé harta tetap. Nyoe deungon niet. Tanyoe, peue tameukat lampôh, lagèe bunoe tapeugah. Tabloe lampôh, tapeubloe lampôh, tabloe lampôh, peubloe lampôh. Lheueh tabloe mandum. Taniet treuk nyoe hana lé kubloe, keunoe kubah pusaka nyoe. Nyan deungon semata-mata taniet ka jeuet jih keu harta tetap. Hana keunong takheun lé. Hana keunong takheun. Jadi, watèe taniet. Nyang pat. Watèe taniet. Nyang ka jeulaih. Wa innama yasiru ala tijarati idza iqtaranat niyatuha bi kasbihi bi muawadhah kasyira'in. Kasyira'in. Sawa'un kana bi aradin am naqdin am dainin halin am ajalin. Dalam kitab nyan lam bahasa Arab. Jadi, tajelaskan lam bahasa Indonesia, hanya saja jadilah harta geutanyoe untuk harta nyang wajéb zakeuet perniagaan, apabila ka bersamaan niat geutanyoe untuk taberniaga deungon buet geutanyoe. Buet dah buet nyang mempunyai pergantian, nyang na berharga. Lagèe bloe. Uroe nyoe tabloe barang di Medan, rencana tapeubloe, uroe nyan jeuet keu mal tijarah apa nyang geutanyoe. Nyang pergantian nyan. Hana si pusaka. Hana si pusaka. Ilée rencana nyoe tapreh. Nyoe meusti jih waréh geutanyoe, hana lôn kheun nyang teubiasa ku waréh. Ureueng bak tacok pusaka geutanyoe, muréh geutanyoe. Nyang tajak péng. Nyan meunyoe meuninggai, uroe meuninggai geuh nyan, péng harta pusaka nyan lôn nak meuniaga ju. Taniet, oh nyan bu meuninggai geuh nyan, nyan gohlom jeuet keu tijarah. Tacok péng nyan, tapeubloe barang lom, baru jeuet keu tijarah. Pakon? Keumbali milék geutanyoe kon muawadhah kheun. Warisan nyan kon muawadhah. Ureueng inong rencana meukat watèe meukawen. Nyoe ubena jeulamé. Ha? Lôn neuk meukat. Nyoe ubena jeulamé, lôn neuk bloe barang, lôn meukat. Qabiltu kheun lé linto. Nyan watèe nyan ka kira phon tijarah. Sabab jeulamé kira muawadhah. Ka ulôn peunikah sinyak lôn, ka lôn teurimong deungon jeulamé 15 manyam jih. Mam 15 manyam jih cit keu mal tijarah. Hai masalah hana jadeh neumeukat, ka hana jadeh keu mal tijarah, hana thon-thon. Hana masalah. Tapi bila singoh neucok péng 15 manyam jih nyang meukat, nyan thon jih watèe uroe qabil, watèe uroe qabiltu. Ka jeulaih? Sabab nyan muawadhah kira pergantian. Ganti manfaat. Meunyoe kira manfaat buduk keu kitab. Nyang basa ureueng rayeuk. Basa ureueng rayeuk tu. Jadi ngon nyang demikian. Kan. Jadi nikah nyan kira muawadhah cit. Nyang hana muawadhah lagèe waréh ataupun wasiat. Nyang maté-maté lôn jok lampôh nyoe keu teungku jéh. Rencana. Péng lampôh nyan keuneuk meukat. Nyan hana lom jeuet lampôh nyan. Ka. Nyan masa peue kheun jeuet harta tijarah. Ya. Wa kadzal mahru. Dan meunan cit jeulamé lagèe lôn peugah tanyoe. Wa iwadul khulu'. Ha, upah taleuek. Upah tanyoe hai tatueng di lakoe. Ureueng inong han jitueng lah lakoe. Kiban cara? Upah. Upah di jeulamé ureueng jih. Berarti kapré kau nyan. Tadi tu meukawen tanyoe kapré kan? Ka teupulang lom di jeulamé. Hai sekali jeulamé, dua kali jeulamé, hana masalah. Ka na galak tadi kau nyan, upah taleuek bak lakoe. Nyoe lôn meukhulu' ngon droeneuh, ka lôn teurimong kheun. Nyan péng khulu', watèe kheun ka lôn teurimong, inan geukheun mal tijarah phon, inan geuhitong phon. Phon harta meuniaga, meunyoe neupakék keu meuniaga deungon péng khulu' nyan. Jadi, meunyoe harta zakeuet bunoe ka lheueh tapeugah, zakeuet bak peusewa. Bak peusewa. Boh droeneuh teuupah seumeurah. Nah, meunyoe neubloe méuh, nyan cit ka wajéb zakeuet méuh kan? Nah, meuneukeubah méuh. Na 32 manyang watée akhé thon, hana neupakék-pakék, nyan nyang wajéb zakeuet nyan keuh bak nyan. Jadi, nyang jicok zakeuet nyang geuteuntang lé ulama jinoe zakeuet PNS adalah zakeuet nyang lagée lawét nyoe. Sibuleuen geucok ka 2 persen teungoh. Padahai gobnyan meunyoe geupajoh kadang-kadang ka teudong utang. Lheueh geucok zakeuet uroe nyoe singoh geubayeue utang, ka mutang lom keuh. Pane na zakeuet lom keu beta ngon. Nyan zakeuet keudeh tacok lé WC. Hai ka beh teupajoh hai zakeuet ureueng peugah zakeuet nyan. Nyan bak boh nan nyan zakeuet bid'ah. Bak boh nan zakeuet nyan bid'ah. Sabab peuhina zakeuet tu. Sabab zakeuet ibadat nyang ka geuteuntukan lé Allah Taala deungon cara-cara nyang ka geuteuntukan. Jadi peue taboh zakeuet, taboh nan zakeuet bak nyang kon atra nyang ka geupeugah ibadah nyang ka geunamakan ibadah lé Allah Taala. Taboh seuseumayang keudroe teukeubeuet lagée bubuet meukeupue. Ureueng sujud lapangan ka sujud syukur takheun nyan bid'ah nyan, hareuem. Nyang geuyue sujud nikmat nyang geureda lé Allah. Nikmat meunang nyan nyang tasujud lapangan nyan sujud kan syukur, hana taboh nan sujud syukur nyan. Bèk boh zakeuet, zakeuet ahli teupajoh. Hana zakeuet ahli teupajoh. Bid'ah boh nan zakeuet teupajoh. Jadi nyang zakeuet na. Pegawai negeri na zakeuet na Teungku, tapi cara lagée geupeugah lé Allah, lagée geupeugah lam syariat. Bagaimana cara? Watée troh akhé thon di gobnyan na tinggai hasil geupeubloe droe, geupeubloe manfaat droe, geupeusewa droe. Boh geupeusewa moto. Na troh nisab, meubarô wajéb dah taboh. Meunyoe ka béh tapajoh, ka béh tabloe barang, ka tabloe bajée ka tasok, nyan bajée dia keu takheun. Ini lom teuma. Ada punya hana sabab lé. Hana lagée syarat lam kitab. Jadi syarat ureueng peugah laén nyoe hanjeuet. Jadi boh nan nyoe, boh nan jéh. Ya, pertama boh nan zakeuet nyan bid'ah, bahkan menghinakan zakat, hanjeuet. Óh lheueh nyan jak cok pun hanjeuet. Mem ka geupaksa. Nyan ho. Tapi meunyoe péng hanjeuet paksa saudara. Sabab dalam agama, perpindahan milik tanpa reda adalah zulmun. Zalim. Hana gapeue mantong. Perpindahan milik, ha? Tanpa reda adalah zalim. Meunyoe reda ada hana mawaddah pih jeuet tameuseudekah. Siap tameuseudekah. Nyan, ya kalau perlu tameuseudekah. Ka reda ada nyoe. Tapi meunyoe taseudekah karena malée, meunyoe teupeue lé ureueng teurimong tameuseudekah karena malée, wajéb pulang. Lôn meuseudekah. Terus lôn meureumpok murit meuseudekah. Kalon di murit nyoe, hana jalan seudeukah kau nyan, antara murit jih kan seudeukah kau nyan, malée tu seudeukah tu. Nyan meunyoe lôn teupeue wajéb lôn pulang. Itu walaupun tu lôn seudeukah kau nyan, teupeue kiban cara lôn pulang lah. Bèk takheun hana tu geujak pih. Ha. Bagi meunyoe ka lôn teupeue, tapi meunyoe hana teupeue, lôn hana wajéb lôn pulang. Dai kau nyan, hana reda, ka hana. Hana hareuem lôn pajoh. Sabab nyang nahnu nahkumu bidh-dhawahir, geutanyoe tahuköm huköm lahé. Ka geukhém bak seudeukah lôn wajéb, berarti ka reda. Lalu até gara-gara jih seudeukah mah. Nyan ka laén cerita kan. Ha, jadi zulmun. Lanjut.